przyjaciel Kawka, tak? Widzisz, ja ci mówię o moim dobrym przyjacielu Kawce na przykład, Agasiu. No i widzisz, a on mi napierdala głową w ryj. Ale weź odejść, daj pogadać. Powiedz, że ci robię RODO teraz. Kawka mi nie robi mi lodu, ale teraz. Cicho ci. Kawuś. On nawet nie wie, z kim to jest rozmów. Cześć, moja droga. Z kim on rozmawia? Ja A nie śpisz wiem. już, czy nie? Co, skąd on? Jak on powiedział Aguś do niej. Przepraszam, że cię obudziłem. No Zagadał. wybacz mi. No widzisz, Ale bardzo się gniewasz? Ale ja ci mogę RODO zrobić, człowiek. Aha. Ale patrz, ja cię kochałem i co? Chodź ci RODO zrobię. No i co? Aga, ja mu RODO robię. Oj, czekaj, bo Kawka mnie to smyra strasznie. Czekaj, weź Kawka spierdalaj, się przeszkadzałem w rozmowie. Aga, ja tak mu RODO robię. Ja cię kochałem, a ty co? A ty co mi robisz? Ej, chuja do buzi, człowiek. A Kawka chce chuja mojego do buzi. On chce być spokojny. Straszne, no, o, ale mi ściąga spodnie, no ale chuj tam chodzi. Ja nie dam mu, bo wolę ciebie i co? Ale sobie narobił. Czujesz to? Też to czuję, strasznie to czuję. Jedziesz, debilu. Marek. A współczujesz, dobra. Marek, stękaj. Weź ziomek. Ja ci przeszkadzałem, Uje. ale to jest... Dobra, Paula, powiem